Бүтөй күннен Бахафирга Республика сүрін санынларын түмен тахар арсақа сүрі информационной берені көрегіт студияға Лилия Варовская өлелебен маңнай бері сүрін чахаттан білсен. Горный Лугород был на Нагуан Алтабурге на Толла. Бокюнергей Лус не электри герты, кайстоты министерства те, улеляете, сирон рутун, керде. У солдана Лугонджалта Талохтах, Олегене Юр программа конкургар и кибер лахтыга. Туста программа на Нуска Тохоля Барбитен, бегунги беритен, бельсин. На Малугугар спорт сайдит гаранам декада сагаланна. Оголорго футболга агас турнир итылынна. Республика прокуратура тегетинер битинен суд бүлі районугар ойур бағарыны бітер кихеха тақсыбыт қорымнену талуярыгар бәхін істәбіт. Икітігінші хүрбетет сылаққа бүлі лесничествуатын территориятыгар балтыра гектарияны ақ бағар барбыт. Уот лақтақ кихесарағы соқ болу туттан барбыттен бағар біттары бұруйдан атшы административне бәхін іске. Тырдылы бұт олар әрі бағары мұрору расқотын бәттін бағатынан ұйымматақ. Онын себәстен район прокуратурата бағары бақсуға ұйтылы бұт. Үбі толуярыгар суыққын сөбіт. Сутар кихесуіз түгінші халқу бойы төлі үрігер әбәхін істәбіт. Джакускайга үз қарбақ тұрқтақ жеттен ұраты әлбақ квартиралақ жейлерге сылағы берділер. Олар әрі квартираларға білеген дағыны сөрінден қорыталықтақ тұрыттан хетенерейлер керелілер. Аспыт неделі ұстата 2-й сүрбе саяпқа кербет мантан тюрден бері талорылы батақ. Қорыт жағалтаты хетенер бетінен үгіз саяпқа ететей системетігер салғын қайтарытын күтті хевесті. Бетін қораттағы пленарный мұнняққа бағылық Евгений Григорьев салайыр компаниялары күтті үлені күйірдерге квартираларға ететей керетін контролдур тұғынан сұрыйды. Байылғы сылға горный Лугогаруан тұхынша 200 тонна отбыланна мұтабит боллағанна үлі ағуан 6 бірхені толла. Бүкіндерге ұлыс төтіне әлегер тұй қағайстуты министерстві өте өлеләте сирон ұрутын көрді. Сегілі ұлыста ұстыр бұлақ біт сүржетігар. Горны луға сірі уоты атын кейін луыстарттан. Хұратылақ, дұлға талақ сірдеяқ, әрді қағыңныр болан үйін-үйіні ладға ордық тұя қағасты отынан жыргарар жон үгіз күчім айдары көрсөлдір. Онда бей бұйыл Куран сайын болан отбылағына ағыған алты бірғияна туолла. Үлені қамнахым естетігер Сақар Республикатын тұя қағасты отын министерін сол бұйатшы Сақаяна Павлова білісті. Горный Лугогар уон тыгынча 200 тонна от белемнен лекте оту күн бүгүнге мана хорох нехектерге тон балсонялара зарахаттарда ол гынан баран горный лугаттон күске бир самого болан мелен күн бүгүн агыван алта бурган бейтин турор булан ситиген сылдалар улуска сирен урута тын солталах маныха ходуха сиддер сөргүтү программа тегет кирини горнайдар турор саллар кеңи нәсир оңлуннагынара коргор мостах спасиялах ахсана энчирәвә Восстановление сельхозугодий и пашин дене туруса жабыт, тоя тахана именно эти программы тоадна бо беге улус путугар 500 тонн таха гектар хер үхирдері онның ғылыптыр. Күн бүгін бола тыгынча 104 гектар хер үхирэджан бар болдағына, эти улхан ара болдағына именно кормобилизусты программынан олына я. Онна эбі эти КТРден программынан қайысты олар кетталар, ол онна улы үлетті дулқа талаған нита ян, онна олана кәндеке қайысты олар бүтін Улатынаран, Каян, Барамыт, Эльбақ, Бионга, Кыттаркына, Улелері, Итыға, Джабыта. Кировская нехелеген улық доктора Даниловтар джекерген 2-тыгынча сүйдбе сыллақтан тұя қайысты отан жергараллар. Кейінлер 30 ағас гектардақ түптеге дейін қодуға сердерін оңыттар бұттар. Бұл сердбені Андреев Петр Владимирович, онна Данилов Гаврил Иннокентьевич, Данилов Иннокентьевич оңыр бұттары. Онда бәйбет аймақтар бұт көмілі хөлілер. Бұ ғорнайға серон ұғуытта оңығын наққына әрі оттауақ болағын ек көсіп. Бүйеге сербетін оңырыр бұтығыр оттан техникалар бұт наға әргелер. Бұ күрдік сайынғы бір күн сылы хатар ден бәргені тегелі оған. Тұя жоны күстікке кейлі күндерін баттыға үлі қамына сөнден бұлдараллар. Роман Дмитриев, Михаил Мордовской, Горный Луга. Джакускай бағаны рыногар асараға әлбәқарәрі бас бұстырсын алақтен атылы хатшылар әтелілер. Холобур кәбәйі собата келеті төт мүхәк салқобай, ұйғаммыт жуқала балық алты мүхәк, омыл үріғоты түхінші алты мүхәк салқобайға тәңнәхәр, үрін үлгеттен продукция дағаны ғырыққан сын алақ, ұнақарыта келеті түхінші төт мүхәк түхінші алты мүхәк салқобай болар, литрен ардақ чүчігі 2 мүхәк ағуған 3 мүхәк сүрбе салқобайға дері тұрар. Онтан сөйіні, үдіхәлі қадері сөді ұйттан ұрдық кен барынан, ұнақатын келетін
агас мехахты хенче ким хасал кобай гатылдылар. Усал данетин лыбыт килете тынче ким хахта. Ага, үсте хенче тан таккагал лыбыт. Бу бәгәһә һаңа кәлбүтүһү. Бәгәһә бу агаланнар туактан арыс булып калган бу таргатан урбуттар. Сына былырынга кала таккан нагара бит. Ата бир сылга бир дә ылатчы бит. Местеннән. Ага, а так боллагана бу крестьянская рынокка часто ходи бакыт. Джакускайга ойур кайстотын үлеһетин күнүн белетәделәр. Быйыл сакасыргер туханна салатырылды бите. Агуан 5 сылын толан сынялан паркатыгар ойур үлеһетин түһүлгетигер беле көрсүһү болла. Онны Себеске союз героя билүкен туттар кехете Николай Степанов онна сакасыргер ойур кайстотын төрүттәбит Константин Никин сырды көйдөбүнүктөргер себекке жербетин урдулар. Онтан бун сайын ойуру тыны көрөристер харанны үлеһеттер баһарымулларыга күз көлөлөтүлөр. Элбах саңа техника келен онна атын регионна Если это не будет, Көмүһү костур сала сүз сыллаахы билүүн чарчитинен бетерээннер үлө коллективтара устужоннор онна скола үренеэтчилере сүз маһы олортулар. Катын онна долохуна мастар көмүс аллея дена аттанан сооруна моллаан улусатын кергетехтере. Билетир буллакка республикага көмүһү костаахын кээмее 2000 сүз тоннаны кооһаран сакасире дөйдүрдүнөн үз бастыңнар аттолоругар кирсер. Аспыт сылга 5 тонна костунан Россияга 2 сместени ылбыта. Байыны соус палахтарына кинлер чуга саймактара оголора опсая сүз хетті ванчы кейхе студион атын сүкті. Бұжан IT, медицина, онна педагогика салатыгар ордық тұттарсан кейтбіттер, маны серге кинлер опсайга мия бұға керектері. Маны тенгі туста харанаға қапсар жаңа анал стипендияны төлеулілер бұйыл төле бір суммата улаатан 6 тэхінчек кемеғақ 12 халқова гетенгнесті. Бұтығына нөрех министерин бастықы салбуячы Михаил Присяжный етінлерді. Усалдан улуган жалтаталыктаах кеолеһине юр программа конкурсугар 2 барыллах кыттыга. Сантар буллакка аспыт сылга кытаана хонна убагас тобах полигонугар тирердер соолу оңоруу бырыйыгынан кыйбыта. Онна олгорон үлө барда доо бирделяга маял малыкотин салгыр. Олохтоох кеолеһине үйүр программа үөскөгүттен орду кырыптаа агаях нехиленилаатны хилектерим табатыктайынан тухандылар. Барыл бөгөтө олоққа кирде, улуус да жаһалтата келиңге салларга кемитен кемегер кыттар болла. Аспыт сылга кытаанах мунну убагас тобах полигонуга тирээрдер соолу оңуруу диэн барыла кыйан, быйыл сайын тыхынчык 200 метр усталаах соолу оңуулан техникалар харгыһы соох сылжар болулар. Ол да боллар келиңге кемге элбах квартыралаар же элбээн убагас тобахпыт эбиллен иһеринен полигон көрүүнү истиини ирдиире токтообат. Быйыл быһытын бөгөргөтүү диэн барылынан кытталлар. Нехиление онлайн колостаганнан түмүгүнөн эхил 2-нчи сүлбөбө сыллаакка дамба бөгөргөтүүтүн үлөтүн ыйтарга диэн кыттанырабыт. Атан дамба бөгөргөтүүтө диэн бу полигонму таттыгыр уулаах ол у тагыма үрдөн турар ону тагынан бары уктак. Ону ыйтымарбыт бу дамбабытын бөгөргөтүүтүнада. Экис барыяк ландшафтный дизайндер. Олы бәзер күлімді үратының культурады барыхын енігер тұрар кейін болысаппыт, өсті топсағай, жон чәргісін янаргар табығастағы боларын тұхығыр оңғылы бұт барыл болар. Бастатан тұран бұ әрге плитката барыта ұлылан, саңаттан тілген яқтағы бұ бұғығыр көрергіт күрдік, от үйінерін кәнеке бұ плитка бұғығыр от үмет кіна оңғылықта, онна газон ғылыға, әлбәқ мас келен оларды ұлыға, болосапыт ортатығар, онтан таққа метрі үрдіктәк флаштоқ илілері бұланынар, Оны тағанан жон келен олорон сыңянан ахаргар әлбақ саңас скамейкалар тұруақтара фонтан саңырдылылан оңғылуға. Бұ икке барылы тұхалақ болуынден олоқтоқтор кетақтан куаластан талбыттара әтенге конкурсу ахаларыгар әренәлдер. Аяғы молокотин Петр Гунов Усалдан.
Пригородное селение бар сох сагато хальбах квартиралах жетин үрдүгер кенегер аюут үрдилер айылға керек өстүдін жүйдүлер. Сарайгар өсі пригородное бүхілігі ден сұруйоқтара. Тас жене аюннан тупсары хаден бүхілік кіржағыстарын, ағаларын, жақталларын онна үтчатын сүбелері әтек өтөк бүттер. Оны қатайылдар хан ғранын ылан, осы отугар бумарал алыққа киренерер. Я бастан здание бербиттере, о манык манык надо день природа не природа айылга. Он гнан беге бебит стиля гнан робот сахалы тоди такар усынан культура бутын роботын масс продвигайдары культура бутын неген астанавут. Он бу хана поколениега он ухалар аргнавут. Чукускайга художественная гимнастикага ан дойду Европа онна Россия хазды түгілләх чемпионката Токиога болбат олимпиада үрінкеміз призера Дина Аверина онна ан дойду Европа онна Россия хазды түгілләх чемпионката Арина Верина кәлділер. Газпром оғыларғы бірге кетінен білдер спортсменнер сайсары округар саңарылығы чыпчал гимнастика салатыгар мастер-класс көрдіректірі. Тірәхім бүгін күні сұйтылы манна республика расмондығыны спортивный асколаларыттан тёрденчі әдір гимнастика күттіға. Сынаттаққа Газпром оғыларғы бірге оғы өй сына спорт өттінен сайдарығыр тұғыламы такционерінің обсыстыва бір сүрін бірге болар. Бұл бірек чәршетінен сақа сірігер 2-тігінші әтті сылтаныла, 2-тігіншіттен тақса анығы спортивной онына социальный бейек тұтылан халыққа керді. Намылығығыр оғы спордын сылынан спорт сайды тігарынамы декада сағаланына. Улысқа келеген сыларға футболға жоғырда қоғылар интерестері үрден әр. Екі сылағыта олимпик оғы спортивный асколатын егенен футбол көріңе кетбіте. Үрдік кластағы спортсменнері білемнер сылағы спортивный асколанынам кенегер қамағаттаға өйедеге филиал бұғытынан өлелер. Бұйыл босқолаларға түйсі-сі соға әрчілілер ұнтым бас бұтыры бүлілерге 2-тігінші әтті 2-тігінші 10 сылақ түрі қоғыларға футболға ағас турнир ұтылынна. Спорт масыбы көріңіне құрағары сүйінен оға күтінна футболистары 5-ті қамандалақ 2 бөлігінен арақсын бастыры хен керістілер. Әдір спортсменнері Аям Транссервис терілтте аттар еңгерілінділер. Оң бір қаманда, оң бір дәрінеттен. Оң бір қаманда олағына осколоға олар озборнайдыра намылғын кені. Бұл олағына Аям Транссервис, бұл оның күріқтігіне сылай ағырып өтелдер. Бұл оның күріқтігіне республиканске тағымдаққа тағырып өттілер. Бұл жастағы сонының өтімік түйбіне тәңге болын күрсе қадері.